Consider the following statements regarding speech control methods of डीसी मोटर। देखिए, फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है। फील्ड कंट्रोल मेथड इज यूज्ड टू vary the speeds above the rated speeds. Armature resistance control, we know that n proportional EB बटा के फाई, अर्थात n प्रोपोर्शनल भी माइनस आई ए कोष्टक में आर ए प्लस आर बटा के फाई। वी कैन कंट्रोल द स्पीड बाय इंक्रीजिंग आर्मेचर रेजिस्टेंस। दिस मेथड gives only below base speed. In this method, the motor acts as constant torque and a variable power drive. अब देखिए फील्ड कंट्रोल मेथड, वी नो दैट एन प्रोपोर्शनल ए बी बटा के फाई, अर्थात एन प्रोपोर्शनल भी माइनस आई ए आर ए बटा के फाई। बाई बैरिंग फ्लक्स आर फील्ड करंट वी कैन इंक्रीज द speed more than its base speed. In this method, the motor is a constant power and variable torque drive. Armature voltage control method. We know that n proportional AB बटा के phi, n proportional V minus IA RA बटा के phi. By controlling the armature voltage below the rated value, the speed can be controlled only below the rated value because the voltage cannot be above the rated value due to the insulation failure of winding. This method is used for the separately excited motor but not suitable for the shunt motor because flux will change due to a change in voltage. To connect two alternators in parallel, the alternators should be synchronized, which ensures that at the moment of closing, the voltage across the three phase of the circuit breaker should be close to zero. What condition is required to ensure the same? The generated voltage must be equal to the grid voltage approximately. When generated voltage is equal to the grid voltage, then it shows the synchronization of alternators and also ensure that at the moment of closing the voltage across the three phase of the circuit breaker should be close to zero. The process of connecting one alternator in parallel with another alternator or with an infinite bus bar is known as synchronization. Those alternators which are already carrying load are called running alternators, while the alternator which is to be connected in parallel with the system is called incoming alternator. Necessary condition for parallel operation of alternators: the phase sequence of the bus bar or grid voltage and the incoming alternator voltage must be the same. The bus bar or grid voltage and the terminal voltage of the incoming alternator must be in phase. The terminal voltage of the incoming alternator must be equal to the bus bar or grid voltage. The frequency of the generated voltage of the incoming machine must be equal to the frequency of the voltage of the bus bar or grid. Advantage of parallel operation of alternators: when there is maintenance or an inspection, one machine can be taken out from service and the other alternators can keep up for the continuity of supply. Load supply can be increased during light loads. More than one alternator can be shut down while other will
operate in nearly full load, high efficiency. The operating cost is reduced, ensure the protection of supply and enables cost-effective generation. The generation cost is reduced. Breaking down of a generator does not cause any interruption in the supply. Reliability of the whole power system increases. Structured test is not a graphical programming language for the programmable logic controller. Programmable logic controller PLC. A programmable logic controller PLC is an industrial computer control system that continuously monitors the state of input device and makes decisions based on a custom program to control the state of output devices. A PLC is operated on a certain set of commands that are known as programming language. This programming language can be in form of codes or graphs. The five most popular PLC programming languages are ladder logic, structured text, function block diagram, sequential flowchart, and instruction list. Out of these five functional block diagram, sequential function chart, and ladder logic are graphical PLC programming language, structured text, and instruction list, a non-graphical programming language that uses words and special characters for their syntax. Bimetallic thermal overload relay is an example of a temperature sensing device. The concept working principle of thermal relay. A thermal relay works depending upon the above mentioned property of metals. The basic working principle of thermal relay is that when a bimetallic strip is heated up by a heating coil carrying over the current of the system, it bends and makes normally open contact. A bimetallic strip always bends when it is heated up. Due to this inequality of linear expansion of two different metals, when overcurrent flow through the heating coil, it heats up the bimetallic strip. Due to the heat generated by the coil, both of the metal are expanded. The heating effect is not instantaneous. As per Joule's law of heating, the amount of heat generated is H बराबर I square RT, where I is the overcurrent flowing through the heating coil of the thermal relay. R is the electrical resistance of the heating coil, and small t is the time for which the current I flow through the heating coil. Hence, from the above equation, it is clear that the heat generated by the coil is directly proportional to the time during which the overcurrent flow through the coil. Hence, there is a plunge and a prolonged prolonged time delay in the operation of the thermal relay. That is why this type of relay is generally used where overload is allowed to flow for a predetermined amount of time before it trips. If an overload or overcurrent falls down to normal value before this predetermined time, the relay will not be operated to trip the protective equipment. A typical application of thermal relay is the overload protection of an electric motor. Which of the following is not a correct way of energy conservation? Increase reactive load.
Energy conservation. Conservation is the process of reducing demand on a limited supply and enabling that supply to begin to rebuild itself. Many times, the best way of doing this is to replace the energy used with an alternate source. Method of energy conservation. देखिए फर्स्ट इंस्टॉल CFL lights. Try replacing incandescent bulb in your home with CFL bulbs. Lower the room temperature. Fix air leaks. Use maximum daylight. Day get energy audit done. Use energy efficient appliances. Drive less, walk more, and carpooling. Switch off appliances when not in use. Plant shady landscaping. Install energy efficient windows. Bicycle are your best friend. Buying a programmable thermostat is the best decision to make. Motion detector are a real savior. Closing doors is the key to conserving energy. Adjust your day-to-day behaviors. Replace your light bulbs. Use a smart power strip. Reduce water heating expenses. Upgrade your HVAC system. Weatherize your home. Insulate your home. Insulate your home. Reactive power demand should be as minimum as possible, otherwise it will affect your energy cost. Selenium rectifiers usage 99% pure selenium. Selenium rectifier junction electrode alloy to tin and cadmium. Cadmium selenide. Selenium drill hole carrier plate made of steel. A selenium rectifier is a type of metal rectifier that is used in power supplies for electronic equipment and in high current battery charger applications. Selenium rectifiers uses 99.9% of pure selenium. Selenium rectifiers are made from stacks of aluminum or steel plates coated with about 1 micrometer of bismuth or nickel. A much thicker layer of selenium of 50 to 60 micrometer is doped with a halogen is deposited on top of the thin metal plating. The selenium is then converted into polycrystalline gray hexagonal form by annealing. Each plate is able to withstand about 20 volts in the reverse direction. Plates can be stacked indefinitely to withstand higher voltage. Stacks of thousands of miniature selenium discs have been used as a high voltage rectifier in television sets and photocopy machine. The ratio of RMS value of AC component to the DC component in the rectifier output is known as ripple factor. Ripple factor, the amount of AC present in the output of the signal is called as ripple. The ripple factor indicates the number of ripples present in the DC output. The output of the power supply is given by ripple factor बराबर I RMS of AC component बटे I DC component. It is given as गामा बराबर करड़ी में
भी आर एम एस बटा के भी डी सी का होल स्क्वायर माइनस वन, यानी कि फार्म फैक्टर का स्क्वायर माइनस वन। थस इफ द रिपल फैक्टर इज लेस द पावर सप्लाई हैज लेस AC components and power supply output is purer, more DC without much fluctuation. Thus, ripple factor is an indication of the purity of output of the power supply. HFI बराबर 30, HOE बराबर 10 माइक्रो मोहो एंड RL बराबर 5 किलो। कैलकुलेट करंट गेन। करंट गेन इट इज द रेशियो ऑफ चेंज इन आउटपुट करंट डिवाइडेड बाय चेंज इन इनपुट करंट। द कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन प्रोड्यूसेस द हाईएस्ट करंट एंड पावर गेन ऑफ all three transistor configuration, given that the transistor is in common emitter configuration. लोड इम्पीडेंस RL बराबर 5 किलो ओम। HFI बराबर 30, HOE बराबर 10 माइक्रो मोहो, यानी 10 गुणे के माइनस 10 के पावर माइनस 6। टू फाइंड द करंट गेन AI बराबर HFI बटा के 1 प्लस HOE RL, इसमें रख हल कर देंगे 28.57। ट्रॉनिक्स बहुत तगड़ा पड़ा। ए सर्टेन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर हैज क्लोज्ड लूप गेन ऑफ 50। द ऑपरेशनल एम्पलीफायर ऑफ द एम्पलीफायर हैज ओपन लूप गेन ऑफ 1 लाख इफ another ऑपरेशनल एम्पलीफायर 2 लाख इज सब्स्टिट्यूटेड इन द कॉन्फ़िगरेशन। द क्लोज्ड लूप गेन remains same at 50। देखिए, द क्लोज्ड लूप गेन ऑफ एन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर इज डिटरमाइंड बाय द फीडबैक रजिस्टर RF एंड द इनपुट रजिस्टर R इनपुट अकॉर्डिंग टू फार्मूला। क्लोज्ड लूप गेन बराबर माइनस RF बटा के RIN। इन दिस केस द क्लोज्ड लूप गेन इज गिवन एज 50। The open loop gain of the operational amplifier is not directly relevant in this context. If another operational amplifier with a different open loop gain is substituted, its diode not change the feedback resistor or input resistor values are their ratio, therefore the closed loop gain will remain the same at 50। A diode whose function is to transfer load current away from the rectifier whenever the load voltage goes into a reverse state is called a commutating diode। Commutating diodes are also known as freewheeling diodes, snubber diodes, or flyback diodes. Their primary function is to provide a path for current flow when the inductive load or the supply voltage changes direction. This prevents high voltage spikes and protects the rectifier from damage। Zener diode are voltage regulation diode that break down at a specific voltage, Zener voltage, and conduct current in the reverse direction to regulate the voltage across a circuit. They don't directly handle load current or switch its direction। Tunnel diode are negative resistance diode that exhibit a peak current point in their IV characteristics। They are used in specific applications like oscillator and mixer, but not for switching load। LED are primarily used for emitting light and not for
handling or switching load current. The value of the current I is determined assuming all diodes are ideal. Silicon 10 ohm 20 ohm earth current 20 volt battery. First, ideal diode. Since the diode are ideal, they will conduct when forward biased and block current when reverse biased. Act as short circuit when forward bias. Act as an open circuit when reverse biased. Voltage source A बराबर voltage source A 20 volt source is connected across the combination of the resistors and diodes. Left diode. The anode of the left diode is connected to 20 volt source through a 10 ohm resistor. If this diode is forward biased, it will conduct allowing current through the 10 ohm resistor. Right diode. The diode is connected to the ground through 20 resistor. If this diode is forward biased, it will allow current through the 20 ohm resistor to ground. For the circuit to conduct current through the 10 ohm and 20 ohm resistors, both diodes need to be forward biased. This implies that both diodes are acting as short circuit in the ideal case, with both diodes conducting. The resistor 10 ohm and 20 ohm are in parallel because they share the same voltage across them. Since both diodes are ideal and conducting, the equivalent resistors are equivalent of 10 ohm and 20 ohm in parallel is calculated as R equivalent बराबर 1/R plus 1/20 यानी 6.67 ओम. यूजिंग ओम्स ला I बराबर V बटा के R इक्वलेंट यानी I बराबर 3 एम्पियर. Solution. The correct value of the current I in the circuit is approximately 3 ampere. Additional information. Diode behavior. This solution assumes ideal diodes that exhibit zero voltage drop when conducting. Practical consideration. In a real circuit, silicon diodes typically have a forward voltage drop of about 0.7 volt, which would slightly modify the current calculation. देखिए यहाँ से जो है कि करंट जा रही है, यह डायोड देखिए ये यहाँ जुड़ा हुआ है, और देखिए यह भी डायोड 20 वोल्ट की बैटरी से जुड़ा हुआ है. तब देखिए ये दोनों फॉरवर्ड बायस में होंगे तो ये दोनों शॉर्ट हो जाएंगे, मतलब सर्किट इस प्रकार बनेगी. नेगेटिव प्लस 20 वोल्ट. तो देखिए यहाँ से फ्लो होने वाले करंट का मान हो जाएगा 10 20. इक्वलेंट करंट निकाल देंगे, दोनों समांतर में है तो 20 बटा के 10 गुणे के 20 कोष्टक में 10 प्लस 20 यानी कि हो जाएगा 3 एम्पियर आ जाएगी करंट. Which of the following is used in a relaxation oscillator to generate a sawtooth waveform? आंसर होगा UJT. UJT रिलैक्सेशन ऑक्सीलेटर. देखिए रेजिस्टेंस R, R2, R1, B1, B2, E कैपेसिटर C, अर्थ. द यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर UJT
has two doped regions with three external leads. It has one emitter and two bases. The emitter is heavily doped, having many holes. The UJT is used to trigger the SCR. The trigger voltage is equal to the capacitor voltage since the capacitor is connected between the anode and the ground. When the capacitor charges to the trigger voltage, UJT turn on, discharging the capacitor through R4, thus turning on the SCR. A Hartley oscillator circuit uses a tapped inductor for inductive feedback. Hartley oscillator VCC R1 RC C1 R2 RE CE CO tank circuit CL1 L2. The Hartley oscillator is an electronic oscillator circuit in which the oscillation frequency is determined by a tuned circuit consisting of capacitors and inductors, that is an LC oscillator. The distinguishing feature of the Hartley oscillator is that the tuned circuit consists of a single capacitor in parallel with two inductors in series, or a single tapped inductor, and the feedback signal needed for oscillation is taken from the center connection of the two inductors. The positive output feedback is inductively coupled by a tank circuit consisting of an inductor coil with a center tap. The tank circuit of the Hartley oscillator is shown. देखिए Hartley oscillator tank circuit, tapped coil out L C L1 C output split coil L2. The frequency of oscillation is approximately the resonant frequency of the tank circuit if the capacitance of the tank capacitor is C and the total inductance of the tapped coil is L, then F बराबर 1/2 पाई कड़ी में LC, L बराबर L1 plus L2. Concept: the Kelvin double bridge is a variation of the Wheatstone bridge which enables low resistance to be measured. It is shown as P Q small p small q DC galvanometer, A resistance M R N S B RB जो कि रेजिस्टेंस है वेरिएबल, केल्विन डबल ब्रिज. It is called a double bridge because it incorporates the second set of ratio arms as shown below. In this, the ratio arm P and Q are used to connect the galvanometer at the correct point between J and K to remove the effect of connecting lead of electrical resistance small t. Under balance condition, voltage drop between A and B is equal to F. Voltage drop between A and C for zero galvanometer deflection E बराबर F. The value of resistance is categorized as, ये तो पढ़े हैं,
Kelvin's double bridge method. The Kelvin's double bridge method is a precise technique used for measuring low resistance, typically in a range of microohms to milliohms. This method enhances the accuracy of low resistance measurement by eliminating the effect of lead and contact resistance, which are significant when measuring very low resistance. Which one of the following is an input device to PLC? सेंसर। सेंसर जानते हो क्या होता है? PLC बेसिक फंक्शनल कंपोनेंट्स। फर्स्ट प्रोसेसर यूनिट, सेकेंड मेमोरी, तीसरा पावर सप्लाई यूनिट, चौथा इनपुट आउटपुट इंटरफेस सेक्शन, पांचवा कम्युनिकेशन इंटरफेस, छठवां द प्रोग्रामिंग डिवाइस। प्रोग्रामिंग डिवाइस इनपुट इंटरफेस। फिर देखिए यहाँ देखिए पावर सप्लाई, इनपुट को भी आउटपुट को भी। प्रोसेसर, देखिए प्रोसेसर से प्रोग्राम, डाटा मेमोरी, फिर डाटा मेमोरी से प्रोसेसर में, फिर देखिए प्रोसेसर से कम्युनिकेशन इंटरफेस में, कम्युनिकेशन इंटरफेस से प्रोसेसर में आउटपुट। देखिए यहाँ से आउटपुट निकलता है, प्रोसेसर आउटपुट इंटरफेस से, इनपुट इंटरफेस से। प्रोसेसर यूनिट। प्रोग्रामिंग डिवाइस, देखिए प्रोसेसर यूनिट। द प्रोसेसर यूनिट आर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। CPU is the unit containing the microprocessor. This unit interprets the input signal and carries output the control actions according to the program stored in its memory, communicating the decisions as action signal to output. Supply power unit. The power supply unit is needed to convert the main AC voltage to the low DC voltage. 5 volt necessary for the processor and the circuits in the input and output interface model. The input and output. The input and output sections are where the microprocessor receives information from external device and communicates information to external devices. A sensor is an example of an input device. The communication interface. The communication interface is used to receive and transmit data on communication network from or to other remote PLCs. It is concerned with such actions as device verification, data execution, synchronization between user applications and connection management. Programming device. The programming device is used to enter the required program into the memory of the processor. The program is developed in the device and then transferred to the memory unit of the PLC. ATAP software used in power system for provides automation. Electrical transient analyzer program ETAP. ETAP software provides automation in electrical power system. ETAP is an analytical engineering solution company specializing in simulation, design, monitoring, control, operator training, optimizing and automating power systems. ETAP integrated digital twin
platform offers the best comprehensive set of enterprise solution applications. Our system designed for ANSI and IEC networks, electric supply substation, simulation, monitoring and feeder analysis, simulation of distributed photovoltaic power, study of a DC network, open phase fault analysis etc. A moving iron voltmeter that has a resistance of 4000 ohm reads the DC supply voltage correctly as 200 volt when connected to measure the AC supply of 200 volt. It draw a current 0.04 ampere. What is the percentage error in the reading of AC measurement? The impedance of the series RL circuit is given by Z बराबर करड़ी में R स्क्वायर प्लस XL स्क्वायर, where Z impedance, R resistance, XL reactance, given R बराबर 4000 ओम, V DC बराबर 200 वोल्ट, AC का वोल्टेज 200 वोल्ट, IAC बराबर 10.04 एम्पियर, AC इम्पोडेंस Z बराबर VAC बटा के IAC, यानी Z बराबर 200 बटा के 10.04 बोले तो 5000 ओम. Since the impedance is higher than the DC resistance, it suggests the presence of an inductive reactance XL. 5000 बराबर करड़ी में 4000 का स्क्वायर प्लस XL का स्क्वायर, XL का मान 3000. A moving iron voltmeter measures the RMS voltage but is calibrated based on the assumption of pure resistance. The actual voltage is it register is V read बराबर IAC बटा के P, यानी V read बराबर 10.04 गुणे के 4000, यानी कि रीड करने वाला वोल्टेज का मान हो जाएगा 160. देखिए एरर परसेंटेज बराबर V ट्रू माइनस V रीड बटा के V ट्रू गुणे के 100, यानी एरर बराबर 200 माइनस 160 बटा के 200 गुणे के 100, यानी एरर 20% हो जाएगा. The dielectric loss of a capacitor can be measured by shearing bridge. AC bridge. The AC bridge are used for the measurement of inductance and capacitance. Measurement of inductance. The inductance of different values of quality factor is measured by Maxwell, Hay, Owen and Anderson bridge. देखिए मैक्सवेल इंडक्टेंस ब्रिज द्वारा इंडक्टेंस को मेजर किया जाता है. नॉट सुटेबल टू मेजर क्यू. अब देखिए मैक्सवेल इंडक्टेंस कैपेसिटेंस ब्रिज द्वारा इंडक्टेंस को मेजर किया जाता है. देखिए सुटेबल फॉर मीडियम क्यू कॉयल, यानी 1 से बड़ा तथा 10 के बीच में जो क्वालिटी रहेगा उसको चेक करेगा. अब देखिए हेज ब्रिज, इसके द्वारा भी इंडक्टेंस मेजर किया जाता है. सुटेबल फॉर हाई क्यू कॉयल 10 से ज़्यादा. स्लोएस्ट ब्रिज एंडरसन ब्रिज, इसके द्वारा भी इंडक्टेंस मेजर किया जाता है. 5 पॉइंट ब्रिज एक्यूरेट एंड फास्टेस्ट ब्रिज, इसका क्यू का मान 1 से छोटा होता है. ओवेंस ब्रिज, यह भी इसके द्वारा भी इंडक्टेंस मेजर किया जाता है. यूज्ड फॉर मेजरिंग लो क्यू कॉइल्स. Measurement of capacitance. The dielectric loss of a capacitor can be measured by the shearing bridge.
डिसाटी ब्रिज कैपेसिटेंस मेजर किया जाता है। सुटेबल फॉर परफेक्ट कैपेसिटर शेयरिंग ब्रिज की अभी कैपेसिटेंस को मेजर करता है। यूज्ड टू मेजर रिलेटिव परमिटिविटी डाइलेक्ट्रिक लॉस। वेन्स ब्रिज कैपेसिटेंस एंड फ्रीक्वेंसी हार्मोनिक डिस्टॉर्शन एनालाइजर यूज्ड एज ए देखिए नोच filter used in frequency applications. Connecting a high resistance in series with the coil circuit of an instrument is used for which of the following applications? The connecting a high resistance in series with the coil circuit of an instrument is used for which of the following applications? For extending the range of a voltmeter. Voltmeter it is an electrical device that measures potential differences across the element in the circuit. It is connected in parallel to the element through which voltage is to be measured. Series resistance is connected to the meter to extend the range of the voltmeter. RSI बराबर RM कोष्टक में m-1 where RSI series resistance RM meter resistance m बराबर V न्यू बटा के Vn V new maximum voltage across the meter after extending the range Vm meter voltage। इस सर्किट को ध्यान रखें। सप्लाई वोल्टेज देखिए मल्टीप्लायर बेसिक मीटर मीटर का रेजिस्टेंस देखिए Im करंट। If delta is the phase angle between supply voltage and pressure coil flux, which of the following statements is correct about the adjustable resistance used in energy meter? It has very low resistance to adjust delta to 90 angle। देखिए adjustable resistance in energy meter। In energy meter, it is used to manage the phase relationship between the voltage and current. The adjustable resistance helps in setting this phase angle delta to improve accuracy. Typically, this adjustment can shift the phase angle to ensure that the meter measure the power factor correctly, especially in inductive or capacitive load. High resistance for certain adjustment to adjust the phase angle delta to 0 ohms, meaning that the voltage and current are in phase, which occurs in purely resistive loads. A high resistance is used. This allows for minimal current flow in the pressure coil circuit, helping to align the phase of the voltage and current. Low resistance for other adjustment. Conversely, to adjust the phase angle to 90. Low resistance for other adjustments. Conversely, to adjust the phase angle to 90 अंश, which corresponds to purely inductive loads, we would need a low resistance to allow maximum current through the coil. The instruments which use a permanent magnet for creating a stationary magnetic field between which of the coil moves is known as PMMC instrument. PMMC stands for Permanent Magnet Moving Coil. It is the most accurate measuring instrument used for measuring DC quantities. It works on the principle based on the torque exerted on the moving coil placed in.
The field of permanent magnet PMC instruments are only used for measuring the DC quantities and it gives the average value of the quantity being measured. PMC work on the electromagnetic effect. A permanent magnet is used to produce flux and there is a coil which is attached to an instrument that carries the current to be measured and moves in the flux. A pointer connected to the that coil is deflected in the proportion to the current in the coil. If we apply AC current to these types of instrument, the direction of the current will be reversed during the negative half cycle. The direction of torque will also be reversed, which gives the average value of torque as zero. The pointer will not deflect due to high frequency from its mean position showing zero reading. The PMC instrument is shown below as देखिए एन एस करंट आउट देखिए जेल्ड बेयरिंग हेयर स्प्रिंग देखिए पॉइंटर करंट जो कि इन हो रही है कॉयल ऑफ इंसुलेटेड वायर फिक्स्ड शाफ्ट आयरन सिलेंडर फिक्स्ड आयरन शाफ्ट सिलेंडर A wattmeter will be free from the effect of power factor and frequency variation in case pressure coil inductance is zero. Electrodynamic type wattmeter. Ideally, the current in the pressure coil is in phase, but practically the current lags applied voltage. This is due to the presence of inductance in the pressure coil. If there was no inductance, the current in the pressure coil will be in phase with the applied voltage. The wattmeter will be free from the effect of power factor and frequency variations. Frequency of induced voltage in single phase transformer is constant because there is no relative motion between coils. A concept: the frequency of induced EMF in the secondary coil is the same as the frequency of the voltage applied to the primary coil is the same as the frequency of magnetic flux coupling the winding. By Faraday's law of electromagnetic induction, EMF बराबर n d phi y upon dt. No relative motion between parts of the transformer. The transformer is the static converter of electromagnetic energy. Small vibration of turns and other parts can be neglected. Hence, frequency of induced voltage in single-phase transformer is constant because there is no relative motion between coils. A 400 kVA single-phase transformer has 400 turns on the primary and 100 turns on the secondary. The primary is connected to 22 volt 50 Hz supply. Determine the maximum value of flux. RMS value of an induced EMF in primary winding of a transformer is given by इस फार्मूला को याद रखें E1 बराबर करड़ी में दो पाई एफ फाई मैक्स एन वन E1 बराबर करड़ी में दो इंटू पाई इंटू एफ इंटू फाई मैक्स इंटू एन वन। इसको याद रखने का ट्रिक देखिए पा फ्री फा पा फ्री फाइन पा फ्री फाइन देखिए पा से पाई फ्री से फ्रीक्वेंसी फा से फ्लक्स एफ एल यू एक्स फ्लक्स एन से एन नंबर ऑफ टर्न यानी कि E1 बराबर करड़ी में दो पाई इंटू फाई इंटू इंटू एफ इंटू फाई मैक्स इंटू एन वन।
where phi where f supply frequency, phi max maximum value of flux, n1 number of turns in the primary वाइंडिंग ऑफ ए ट्रांसफार्मर। तो यहाँ से देखिए फाई मैक्स बराबर हो जाएगा E1 बटा के करणी में 2 पाई इंटू एफ इंटू n1, यानी यहाँ से आ जाएगा 0.02 वीबर। देखिए आर एम एस वैल्यू ऑफ एन इंड्यूस्ड ई एम एफ इन प्राइमरी वाइंडिंग ऑफ ए ट्रांसफार्मर, मतलब प्राइमरी वाइंडिंग में जो आर एम एस इंड्यूस्ड वैल्यू है उसका मान है। देखिए पीक मान के लिए यहाँ पर जो है कि करणी में 2 का गुणा कर देंगे। फॉर द ट्रांसफार्मर सर्किट सोवन, if the turn ratio 3 संबंधी 1, then the power transferred to the load is, देखिए वोल्टेज सोर्स 900 ओम, प्राइमरी वाइंडिंग सेकेंडरी वाइंडिंग 100 ओम। देखिए टर्न रेशियो का मतलब होता है कि जो टर्न का रेशियो होता है, यानी टर्न रेशियो ए बराबर होता है n1 बटा के n2 according to the maximum power transfer theorem. The maximum will be transferred to load resistance RL when RL is equal to the Thevenin resistance RTh. Let N is the turn ratio when the secondary impedance ZL is transformed to primary. It becomes N square ZL. The load resistance referred to primary N square RL. The turn ratio N बराबर V1 बटे V2 N1 बटे N2 I1 बटे I2, नहीं I2 बटे I1। देखिए द टर्न रेशियो 3 संबंधी 1, द सोर्स रेजिस्टेंस ऑफ एन स्क्वायर जेड एल, द सोर्स रेजिस्टेंस एन स्क्वायर जेड एल अकॉर्डिंग टू मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम। देखिए 3 का स्क्वायर गुणे के 100, हेंस फॉर द ट्रांसफार्मर सर्किट सोवन, इफ द टर्न रेशियो 3 संबंधी 1, देन पावर ट्रांसफर्ड टू द लोड इज मैक्सिमम। ये 400 के बी नहीं, ये 4 किलो वोल्ट एम्पियर, 400/100 वोल्ट, 400 हर्ट्ज ट्रांसफार्मर इज desired to be used at a frequency of 100 hertz. What will be the voltage rating of the transformer at reduced frequency if the flux density remains constant? Concept: during the operation of the transformer, for existing current to remain the same, the flux must be constant. Phi constant, phi m प्रोपोर्शनल v बटा के एफ, अर्थात V1 बटे के फाई वन बराबर V2 बटे के फाई टू। कैलकुलेशन गिवन दैट F1 400 हर्ट्ज, V1 400 वोल्ट, F2 100 हर्ट्ज, तो V2 बराबर F2 बटे के F1 गुणे के V1, 100 बटा के 400 गुणे के 400, यानी 100 वोल्ट आ जाएगा। देखिए यहाँ पर इस बात को ध्यान रखें कि यदि फ्लक्स डेंसिटी जो है कि कांस्टेंट हो तो फाइम जो होता है कांस्टेंट होता है, मतलब फाइम प्रोपोर्शनल भी बटा के एफ, फाइम प्रोपोर्शनल भी बटा के एफ। ए प्रॉपरली शंटेड सेंटर जीरो गैल्वेनोमीटर इज कनेक्टेड इन द रोटर सर्किट ऑफ ए 6 पोल 50 हर्ट्ज वाउंड रोटर इंडक्शन मोटर। If the galvanometer makes 90 complete oscillation in 1 minute, the speed of rotor would be, तो देखिए हम जानते हैं कि स्लिप बराबर होता है रोटर फ्रिक्वेंसी एफ आर बटा के सप्लाई फ्रिक्वेंसी एफ एस। तो यहाँ से स्लिप का मान निकाल लेंगे और फिर स्लिप के मान को जो है कि एन एस माइनस एन आर बटा के एन एस इसमें रख देंगे और हल कर देंगे तो आ जाएगा 970 आरपीएम।
A DC shunt motor runs at 500 RPM at 220 volt. A resistance of 9 ohm is added in series with armature for speed control. The armature resistance is 1 ohm. The current to install the motor will be concept for installing बैक ईएमएफ ऑफ डीसी मोटर ईबी बराबर शून्य होता है तथा हम जानते हैं ईबी बराबर भी माइनस आई ए आर ए होता है वेयर एन इज द स्पीड ऑफ द डीसी शंट मोटर ईबी इज द बैक ईएमएफ फाई इज फ्लक्स पर पोल। यहाँ पर देखिए टर्मिनल वोल्टेज दिया है 220 वोल्ट। टोटल आर्मेचर रेजिस्टेंस दिया है आर ए 1 ओम और इसमें एक तो एक्स्ट्रा रेजिस्टेंस जुड़ रहा है यानी 9 एक 10 ओम पूरा टोटल हो जाएगा। फार स्टालिंग भी माइनस आई ए आर ए बराबर शून्य यानी आई ए स्टालिंग का मान हो जाएगा 22 एम्पियर। टू रन द डीसी मोटर फास्टर देन द बेस स्पीड द फील्ड फ्लक्स विल बी रिड्यूस्ड। व्हाट इज द term used for the operation of the DC motor in this reduced flux region, field weakening region? Speed control of the DC motor। देखिए बेस स्पीड, स्पीड, कांस्टेंट टॉर्क ड्राइव। देखिए अब कांस्टेंट पावर ड्राइव, देखिए टॉर्क टीई पी। There are two methods for speed control for a DC motor. Field flux control. This method is used for controlling the speed above the base speed. It is also known as the field weakening method. In this method, power is constant but torque is variable. Armature voltage control. This method is used for controlling the speed below the base speed. In this method, torque is constant but power is variable. देखिए यहाँ पे देखिए पावर जो है कि वेरिएबल है तथा इस रीजन में जो टॉर्क है वह कांस्टेंट है। देखिए स्पीड, यहाँ पे देखिए पावर कांस्टेंट है, टॉर्क वेरिएबल है। आर्मेचर वोल्टेज वीटी, देखिए आर्मेचर करंट आई ए, फील्ड फ्लक्स फाई, फील्ड करंट आई एफ। देखिए फैक्ट दूसरा तीसरा। पहला रिलक्टेंस टॉर्क डज नॉट डिपेंड ऑन द डायरेक्शन ऑफ करंट इन स्टेटर एंड रोटर। तीसरा करेक्ट स्टेटमेंट इंटरेक्शन टॉर्क डिपेंड्स ऑन द डायरेक्शन ऑफ स्टेटर एंड रोटर करंट्स। doubly excited system. A doubly excited system is a type of magnetic system in which two independent coils are used to produce the magnetic field. Examples of doubly excited systems are synchronous machine, separately excited DC machines, loudspeaker, tachometer etc. देखिए V1 सप्लाई R1 I1। देखिए स्टेटर रोटर, देखिए थीटा एम, थीटा मैकेनिकल। अब देखिए यहाँ पे I2 करंट, R2 रेजिस्टेंस, देखिए V2 वोल्टेज। इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क प्रोड्यूस्ड इन डबली एक्साइटेड मशीन इज गिवन बाई टाउ ई बराबर 1/2 आई स्क्वायर डी L1 बटा के डी थीटा एम प्लस 1/2 I2 का स्क्वायर डी एल स्क्वायर डी L2 बटा के डी थीटा एम प्लस I1 I2 इंटू डी एम बटा के डी थीटा एम।
The first two terms represent reluctance torque while the last is interaction torque. Reluctance torque does not depend on the direction of current in stator and rotor. Interaction torque depends on the direction of the stator and rotor currents. A 100 kVA three-phase alternator is supplying power at 400 volt and running at full load power with 0.8 as the power factor. लाइन करंट ऑफ अल्टरनेटर इज, देखिए यहाँ पे पावर दिया हुआ है। और दूसरा बात, यहाँ पे जो है कि लाइन वोल्टेज VL का मान दिया हुआ है और IL का मान पूछा है तथा पावर फैक्टर कास फाई का मान भी दिया हुआ है 0.8। तो हम जानते हैं P बराबर होता है करड़ी में 3 VL IL इंटू कास फाई। इस फार्मूला में रख के हल कर देंगे, आंसर आ जाएगा। इंटरपोल, interpole are small narrow commutating poles which are connected in series with armature. It produces an extra flux to neutralize the reactance MMF produced produced at the time of commutation process. Compensating binding. The compensating binding consists of a series of coils embedded in slot in the pole faces. These coils are connected in series with the armature. To neutralize the cross-magnetizing effect of armature reaction, a compensating winding is used. In variable torque applications where the torque required varies with the square of the speed, the motor will consume only as much energy at 50% speed than it will at 100% स्पीड। देखिए यहाँ पे स्क्वायर नहीं क्यूब होगा। कॉन्सेप्ट इन वेरिएबल टॉर्क एप्लीकेशंस सच एज पंप्स फैन ब्लोअर द पावर कंज्यूम्ड बाय द मोटर इज प्रोपोर्शनल टू द क्यूब ऑफ द स्पीड P proportional N cube where P power consumption N speed of the motor। पावर कंजप्शन एट 5%। If motor runs at 100% speed, its consumption is P100 proportional 1 cube यानी P100 बराबर 1। P50 proportional 0.5 cube यानी P50 बराबर 0.125। This means the motor consumes 12.5% of the power compared to full speed। एनर्जी कंप्रेजन P50 बटे के P100 बराबर 0.125 बटे 1 यानी P50 बराबर 12.5 of P100। दिस मीन्स द पावर कंजप्शन एट 50% स्पीड इज 12.5% of the power at 100% speed। However, when expressed relatively, it means the motor at 50% speed consumes 25% as much energy as at 100% speed। So, while power is reduced to 12.5%, the phrasing of the question asks for a relative comparison leading to 25% as much energy consumption at half speed। देखिए, what is difference in induced voltage of a 220 volt separately excited DC machine having armature resistance 1 ohm and full load current 20 ampere when the machine is running as a generator and as a motor। देखिए भाई, बात यह है, देखिए एक बार यह जनरेटर की तरह जब काम कर रहा है तो इसके टर्मिनल पर 220 वोल्ट
कि पावर प्राप्त हो रहा है। तो देखिए इस समय ईजी का मान हो जाएगा 220 प्लस 20 यानी 240 वोल्ट। तथा देखिए जब एज ए मोटर काम कर रहा होगा तो हम लोग पावर बाहर से 220 वोल्ट देंगे तो वह आर्मेचर के एकरास कुछ पावर कंज्यूम होगा और कुछ बैक ईएमएफ बनेगा। तो उस समय बैक ईएमएफ का मान 200 वोल्ट आएगा। तो देखिए टोटल जो डिफरेंस हो जाएगा 240 माइनस 200 यानी 40 आंसर आ जाएगा। विच ऑफ द फॉलोइंग मोटर्स हैज हैव नेगेटिव स्पीड रेगुलेशन? डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर। A DC motor having both shunt and series field windings is called a compound motor. The connection diagram of the compound motor is shown below. डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर देखिए लोड, इस लोड के क्रॉस जो वोल्टेज है वो V है। देखिए यहाँ से करंट जा रही है, देखिए IL करंट जा रही है। देखिए ISH करंट जो है यह शंट फील्ड वाइंडिंग यानी RSH में जा रही है तथा ISI करंट जो है सीरीज फील्ड वाइंडिंग RSI में जा रही है तथा आर्मेचर में जा रही है। देखिए ISI तथा IA दोनों समान हैं। और देखिए यह जो आर्मेचर में जो बैक ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है उसका देखिए टर्मिनल प्लस ऊपर नीचे निगेटिव EB देखिए RA आर्मेचर है। अब देखिए डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर। इन डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर द फ्लक्स प्रोड्यूस्ड बाय द सीरीज फील्ड वाइंडिंग इज opposite to the flux produced by the shunt field winding. It provides how starting torque in the differential compound motor. The series flux opposes the shunt field flux. As the load increases, the flux will decrease for the differential compound motor. Therefore, speed will increase and the speed regulation will be negative. देखिए नो लोड स्पीड, स्पीड देखिए डिफरेंशियल शंट का देखिए कुमुलेटिव देखिए सीरीज का ग्राफ आई और नो लोड स्पीड में जो ग्राफ है देखिए डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर में ग्राफ है। देखिए नो लोड में स्पीड जो है देखिए कांस्टेंट रहती है, इस प्रकार इतना रहती है। और देखिए जब डिफरेंशियल होगा तो उसमें उस समय देखिए इस तरह स्पीड बढ़ेगी, करंट तो बढ़ेगा। तो और देखिए सीरीज में जो करंट बढ़ेगी तो देखिए स्पीड इस प्रकार बढ़ेगा। कुमुलेटिव में देखिए करंट भी बढ़ेगा तो देखिए स्पीड इस प्रकार घटेगी। और देखिए शंट में देखिए इस प्रकार का ग्राफ आता है। 5 kVA ट्रांसफार्मर हैज आयरन लॉस ऑफ 200 वाट एंड फुल लोड कॉपर लॉस ऑफ 350 वाट। द मैक्सिमम एफिशिएंसी ऑफ द ट्रांसफार्मर वुड अकर व्हेन द टोटल लॉस इज। देखिए चूँकि हम जानते हैं कि द टोटल लॉसेस इन ट्रांसफार्मर आर आयरन लॉस प्लस कॉपर लॉस। देखिए एट मैक्सिमम एफिशिएंसी आयरन लॉस बराबर होता है कॉपर लॉस के। यहाँ से हम बोल सकते हैं कि जब मैक्सिमम एफिशिएंसी होगा नहीं मैक्सिमम एफिशिएंसी होगा तब टोटल जो पावर होगा वह 2 गुणे के आयरन लॉस पावर के भी बराबर हो सकता है। तो देखिए यहाँ मैक्सिमम एफिशिएंसी तब आएगा जब देखिए आयरन लॉस का मान यानी 200 वाट आयरन लॉस है तो कॉपर लॉस भी 200 वाट ही आएगा। तो उस समय टोटल लॉस की बात करें तो 200 प्लस 200 यानी 400 वाट हो जाएगा। द फंक्शन ऑफ द कम्यूटेटर टू चेंज DC into AC जनरेटर। देखिए कम्यूटेटर assure that the current from the generator always flow in one direction.
The brushes ride on the commutator and make good electrical connection between the generator and the load. The brushes on the commutator in DC generator are used to collect the current from the rotating armature motor. The commutator on the DC motor converts the DC into AC. Thus, it is an inverter in a DC motor. Which of the following is not considered as the type of reluctance motor? Answer: unity power factor reluctance motor. Type of reluctance motor. Reluctance motors are classified into different types like synchronous and switched. Synchronous reluctance motor. These motors run precisely at synchronous speed, and this can be achieved with the help of a three-phase stator winding as well as a rotor to implement salient rotor poles. Inner magnetic flux valves. The rotor fre- frequently executes a modified squirrel cage in the region of salient poles so that it helps from the effect of induction to turn into self-starting. Once the motor activates, it is moved near to synchronous speeds through induction. After that, it locks into synchronization through the reluctance torque, which is generated from the barriers of rotor flux. Switched reluctance motor. Switched reluctance motor is one kind of stepper motor including some poles. The construction of this motor cost is less as compared with an electric motor due to its simple structure. These motors are mainly used where the rotor is kept inactive for long periods in explosive environments like mining because it works without a mechanical commutator. These motor phase windings are isolated electrically with each other and result in higher fault tolerance as compared with AC induction motor driven by an inverter. Advantage: it doesn't require a DC supply. Stable characteristics: maintenance is less heat, no magnet speed control. Disadvantage: efficiency is less, the power factor is poor, frequency control. The capacity of these motors is less to drive the loads. Less inertia rotor is required. Application: signaling device, control devices, automatic regulators, recording devices, clocks, teleprinters, gramophones, analog electric meters, electric vehicles, power tools like drill, lathes, band saw presses. When an overexcited synchronous motor is connected to an infinite bus bar, and if the field current is decreased, then the armature current will first decrease up to normal excitation condition and then increased. The synchronous motor is capable of operating at all types of power factor जैसे either unity power factor, लीडिंग और लैगिंग पावर फैक्टर. देखिए, लैगिंग पावर फैक्टर, if field excitation is such that EB is greater than V, the motor is said to be under excited and it has a lagging power factor. मतलब कि सिंक यदि सिंक्रोनस मोटर में जो फील्ड एक्साइटेशन इस प्रकार का है कि जो बैक ईएमएफ है वह टर्मिनल वोल्टेज से कम है, तो उसे अंडर एक्साइटेशन बोला जाता है.
leading power factor. If field excitation is such that EB is greater than V, the motor is said to be overexcited and it draw leading current so that the power factor improves. Unity power factor. If field excitation is such that EB बराबर V, the motor is said to be normally excited at 100% excitation. देखिए, where EB is back EMF and V is terminal voltage. V curve for synchronous motor is shown below. देखिए सिंक्रोनस मोटर का भी कर्व देखिए इस प्रकार है। आर्मेचर करंट IA, फील्ड करंट एक्साइटेशन IF, फील्ड करंट एक्साइटेशन तथा आर्मेचर करंट में ग्राफ देखिए। मिनिमम आर्मेचर करंट देखिए, नो लोड का ग्राफ है, हाफ लोड का ग्राफ है, फुल लोड का ग्राफ है। देखिए लैगिंग में या लीडिंग में, मतलब कि देखिए सिंक्रोनस मोटर में आर्मेचर करंट तथा फील्ड करंट के बीच में भी ग्राफ बनता है। अंडर एक्साइटेशन, ओवर एक्साइटेशन, यूनिटी पावर फैक्टर कंडीशन। देखिए यदि जो फील्ड करंट को बढ़ाते हैं as seen from the V curve of the synchronous motor, when an overexcited synchronous motor is connected to an infinite bus bar and if the field current IF is decreased, then armature current IA will first decrease up to normal excitation यानी यूनिटी पावर फैक्टर कंडीशन एंड देन इंक्रीज्ड। और देखिए यहाँ पे फील्ड करंट जब डिक्रीज हो रहा है तो जब देखिए अंडर एक्साइटेशन में है तो देखिए पहले आगे तो जाकर यूनिटी हो रहा है, फिर उसके बाद देखिए धीरे धीरे आर्मेचर करंट डिक्रीज हो रहा है। अब देखिए एडिशनल इंफॉर्मेशन, द सिंक्रोनस जनरेटर और अल्टरनेटर इज capable of operating at all types of power factors, either unity power factor, leading or lagging power factor. Leading power factor. If field excitation is such that EB is less than V, the alternator is said to be under excitation and it has a leading power factor. Lagging power factor. If field excitation is such that EB is greater than V, the alternator is said to be over excitation and it has a lagging power factor. Unity power factor. If field excitation is such that EB बराबर V, the alternator is said to be normally excited. V curve for synchronous generator or alternator is given shown below. आर्मेचर करंट IA, फील्ड करंट एक्साइटेशन जिसे बोलते हैं IF, देखिए I मिनिमम, देखिए अंडर एक्साइटेशन, ओवर एक्साइटेशन, यूनिटी पावर फैक्टर। लीडिंग रीजन, लैगिंग रीजन, देखिए फुल लोड, हाफ लोड, नो लोड। Which of the following statements is not true for case or effect of hunting in a synchronous motor? तो इसमें देखिए ए लोड कंटेनिंग हार्मोनिक टार्क इज नॉट द केस ऑफ हंटिंग। देखिए हंटिंग के लिए निम्नलिखित कारण होते हैं। वाला हंटिंग इंक्रीजेज द पॉसिबिलिटी ऑफ रेजोनेंस, मतलब जो हंटिंग होती है वह रेजोनेंस की पॉसिबिलिटी को बढ़ा देती है। दूसरा, हंटिंग सडन चेंज इन फील्ड करंट इज वन ऑफ द केस ऑफ हंटिंग।
मतलब कि अचानक करंट में परिवर्तन भी हंटिंग का कारण हो सकता है। अगला देखिए, हंटिंग इंक्रीज मशीन लॉसेस, यह भी सही है। कॉन्सेप्ट, when the motor runs at synchronous speed in the steady state condition, maintain constant value of the torque angle delta. If a sudden load change, if a sudden load change occurs, torque angle delta gets distributed. This disturbance changes the speed of the motor. Therefore, in a synchronous motor, hunting takes place. Faults occurring in the system which the generator supplies, sudden change in the field current, and cyclic variation of the load torque can also cause hunting. Hunting means a momentary fluctuation in the rotor speed of a synchronous motor. A load containing harmonic torque is the case of hunting, hence option 2 is wrong. Hunting increases the probability of resonance. When the frequency of the torque component becomes equal to that of the oscillation of synchronous machine, resonance may take place. It may lead to loss of synchronism. Hunting increases the probability of resonance. Large mechanical stress may develop in the rotor shaft of the synchronous machine. Hunting increases the losses of the machine. It increases the temperature of the synchronous machine. Which of the following statements about the losses in a DC motor is incorrect? ये वाला होगा। In series motors, the field ohmic loss forms a part of the armature circuit loss. सही है। The no load rotational loss is made up of iron loss and mechanical loss, यह भी सही है। तीसरा, stray load losses are produced due to the distortion of the air gap flux due to armature reaction, ये भी सही है। ब्रश लॉस फॉर्म्स ए पार्ट ऑफ मैकेनिकल लॉसेस, यह गलत है क्योंकि ब्रश में भी वोल्टेज ड्रॉप होता है तो वह ओमिक लॉस होता है, नॉट मैकेनिकल लॉस। पावर फ्लो इन डीसी मोटर, इनपुट पावर पी आई, पी इलेक्ट्रिकल, इसमें से देखिए आर्मेचर कापर लॉस, फिर देखिए मैकेनिकल पावर डेवलप्ड पी आई, आर्मेचर लॉस निकल जाता है तो फिर देखिए इसमें से कोर लॉस, मैकेनिकल एंड एक्साइटेशन लॉस भी निकल जाता है तो जाके बचता है शाफ्ट पर आउटपुट पावर पी नोड। In the DC series motor, the field winding is in series with armature winding, hence the field ohmic loss forms a part of the armature circuit loss. The no load rotational loss is made up of iron loss and mechanical loss. These are constant losses whether the load is connected or not to the DC motor. Stray load losses are produced due to the distortion of the air gap flux due to armature reaction. In DC machines, there is also a brush contact loss due to brush contact resistance. In practical calculation, this loss is generally included in armature copper loss. The synchronizing torque Tsy of an alternator connected to an infinite bus bar is given by where E is generated EMF, Xs is the synchronous reactance, alpha is the slot angle and Ns is the synchronous speed। Tsy बराबर 28.64 अल्फा ई स्क्वायर बटे के एक्स एन एस न्यूटन मीटर। सिंक्रोनाइजिंग टार्क ऑफ एन अल्टरनेटर, synchronizing torque Tsy is the torque that acts on a synchronous machine
When there is a small deviation in its rotor angle delta from the synchronously rotating magnetic field, this torque helps the rotor return to its steady state position, maintaining synchronization with the infinite bus bar. The synchronizing torque of an alternator connected to an infinite bus bar is given by TSY बराबर 28.64 अल्फा ई पावर 2 बटे के एक्स एन एस न्यूटन मीटर वेयर ई जनरेटेड EMF एक्स सिंक्रोनस रिएक्टेंस अल्फा स्लॉट एंगल एन एस सिंक्रोनस स्पीड. This equation indicates that higher EMF leads to a higher synchronizing torque, making synchronization stronger. Higher synchronous reactance excess reduces synchronizing torque, making the system more sensitive to disturbances. Higher synchronous speed NS reduces synchronizing torque, meaning larger machines higher NS might have weaker synchronization per unit power. Consider a coil of 150 turn carrying a current of 10 ampere. If an induced electromotive force of 300 volt is produced when this current is reversed in 0.01 second, then calculate the flux linked with the coil. इस सवाल को हल करने के लिए दो फार्मूला लगेंगे. देखिए एक ठो लगेगा यल बराबर एन फाई बटे के आई तथा दूसरा ई बराबर यल इंटू डी आई बटे डी टी. देखिए चूंकि हम जानते हैं कि किसी भी कॉइल में जो फाई होता है वह आई के प्रोपोर्शनल होता है, अर्थात फाई बराबर यल आई. तो यहाँ से हो जाता है यल बराबर फाई बटा के आई. देखिए नंबर ऑफ टर्न एन है तो इसमें एन का गुणा कर दिए, यानी यल बराबर फाई एन बटा के आई. देखिए यहाँ से यल बराबर हो जाएगा जैसे देखिए द इंडक्टेंस ऑफ द इंडक्टर इज गिवन एज यल बराबर एन फाई बटे के आई, वेयर एन इज नंबर ऑफ टर्न, फाई इज द फ्लक्स, आई इज द करंट थ्रू इट. फिर देखिए ई बराबर होता है यल इंटू डी आई अपॉन डी टी. ई इज द EMF इन वोल्ट, डी आई अपॉन डी टी इज द चेंज इन करंट विथ रेस्पेक्ट टू टाइम. गिवन ई बराबर 300 वोल्ट, आई बराबर 10 एम्पियर, करंट रिवर्स इन 0.01 सेकेंड. मतलब कि शुरुआत में 10 एम्पियर था तो 0.1 सेकेंड बाद -10 एम्पियर हो जाता है. तो यहाँ से डेल्टा आई का मान हो जाएगा 10 माइनस -10, यानी कि डी आई अपॉन डी टी बराबर 20 बटा के 0.01. देखिए 300 बराबर यल गुणे के 20 बटा के 0.01, यानी यल बराबर आ जाएगा 0.15 हेनरी. तो यहाँ से देखिए 0.15 बराबर 150 गुणे के फाई बटा के 10, यानी फाई का मान 0.01 वेबर आ जाएगा. अकॉर्डिंग टू द BIS, which standard applies to electrical wiring installation where system voltage is more than 658 volts. IS 2274 स्टैंडर्ड IS 2274. IS 2274 applies to electrical wiring installation where system voltage exceed 658 volt. IS 5572. This standard pertains to types of hazards area for electrical installation, not specifically focused on high voltage wiring installation. IS 3637. This standard provides a guide for gas operated relays,
not pertaining directly to high voltage wiring installation. IS 4004. This standard offers a guide for lightning arresters, non-linear to AC system not specifically related to high voltage wiring insulation. Earth clearance when low and medium voltage overhead lines cross the road. 5.8 मीटर. सेक्शन 77 इन द इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल्स 1956 क्लियरेंस एबव ग्राउंड ऑफ द लोवेस्ट कंडक्टर. No conductor of an overhead line, including service lines erected across a street, shall at any part thereof be a height of less than for low or and medium voltage lines 5.8 meters, for high voltage lines 6.1 meters. सेक्शन 77 इन द इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल्स 1956. No conductor of an overhead line, including service lines erected along any street, shall at any part thereof be a height less than for low and medium voltage lines 5.5 meters, for high voltage lines 5.8 meters. No conductor of an overhead lines, including service lines erected elsewhere than along or across any street, shall be at a height less than for low, medium and high voltage lines up to and including 11,000 volts if bare 4.6 meters for low, medium and high voltage lines up to and including 11,000 volts if insulated 4 meters for high voltage lines above 11,000 volts 5.2 meters. For extra high voltage lines, the clearance above ground shall not be less than the 5.2 meters plus 0.3 meters for every 33,000 volt or part thereof by which the voltage of the line exceeds 33,000 volt.